Chers internautes de la page du Défi Média Group, bonsoir et bienvenue dans ce direct. Nou isi à la municipalité de Beau Bassin Rose Hill, kot le comité central du MMM pe réinir. Kouma nou ti pe dir zot enn tipe pli boner, se 75, environ 75 manm ki pe partisip dan lasal konsey pou pran konesans du dénouement politique ki Paul Bérenger pou anons zot. Me an atandan, dan lakour isi, à la municipalité de Beau Bassin Rose Hill, ena bann partizan, bann militan ki vinn la, tou pe atann pou kone ki desizion pe pran, ki desizion politik pe pran pou lavenir du MMM au sein de l'alliance gouvernementale. Mo les zot dekouver kelke zimaz isi dan lakour de Beau Bassin Rose Hill ek nou pou esey kanmem gagn kelke mo avek sa bann militan, bann aktivis, bann supporters de MMM ki prezan isi zordi. Donk, misie, nou trouv ou inn vini isi la, an marz de sa komite santral la, ki enn tipe ou expectations? Ah, expectation ki nou pe res dan gouvernman. Wi, sa inn deza anonse lor linformasion Radio Plus 4h30. E nou bizin res dan gouvernman, nou pou kontign fer nou travay militan. Kouma nou lider dir, nou parti prop, nou pou kontign fer nou travay prop. Samem ki nou swe, nou pou res dan gouvernman e nou pou fer bon travay dan gouvernman. E ou ki ou panse, MMM bizin la dan gouvernman? Li la, li bizin la, li bizin andan pou kapav fer lesoz bouze. Mwa, mo pans sa koumsa, mwa. E sa bann dernie semenn la, kouma zot inn viv sa bann azitasion lor lasenn politik la, hein, sirtou kan inplik zot parti, ou ki ou panse, misie? Bonswar, Govalin Kerpia, konseye de lavil de Quatre Bornes. E expectation, li la ki tou militan solider avek le parti. An zeneral, sitiasion politik tel ki li ete, nou la solider avek le parti, nou atann la desizion du komite santral e nou get lamars a swiv kote ete, me pou mwa, atraver bann informasion ki nou ena, nou parti pe al dan la bonn direksion. E osi, nou kontigne dan gouvernman. Mersi. Donk, vwala kelke reaksion de bann militan ki'nn rasanble isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, tous an atant d'enn desizion, ki denouman politik, ki Paul Bérenger pou anonse lor lavenir du MMM e ki desizion le komite santral pou pran. Ek nou les zot dekouver kelke soz, ki enn madam, li, li'nn vini isi avek so drapo MMM. Donk, kouma nou pe dir zot, get komie militan finn rasanble. Nou pou esey koz avek kelke dot militan. Donk, nou trouv ou, misie, bonswar. Kouma ou pe expect lesoz pase dan komite santral? Ki ou pe expect? Espere ki tou al dan la bonn direksion. E ou swet ki MMM res o gouvernman? Mo santiman inpe mitize. Ki fer mitize pou ou? Mo pe atann, gete ki bann dirizan deside. Apre, lerla, mo pa kapav tro koze pou le moman. E ou ki ou panse, misie, pou le MMM? Li bizin la dan gouvernman oubien ou swete ki zot ale? Mwa, mo swete ki MMM res dan gouvernman, wi. Parski nou finn dan lopozision 20 bann ane. Bon, nou pa kapav kontigne koumsa, right? E nou swete ki nou res dan gouvernman, nou travay. E Paul Bérenger gagn mo sipor a 100%, right, antan ki lider, malgre finn ena bann dezakor, me Paul Bérenger res enn lider istorik. Sa mo kapav dir ou. Selon bann dernie linformasion, li paret ki lesoz kapav retourn a la normal, bann obstak pou aplani ant le de lider, savedir Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam. Me si zame, hein, si zame Paul Bérenger ti opte pou ale, ki ti pou ou reaksion an zeneral, ou ti pou solider avek le parti, oubien ou pa ti pou kontan? Non, non, non. Si le desizion de lider inportan. Si le lider ti pran enn desizion, be, otomatikman, nou ti pou swiv. Right? Donk, pou mwa, se le pei avan tou. Right? Mo panse konsansis inn tonbe. Taler ou pou gagn rezilta la. Donk, mo panse nou pe al dan enn bon direksion, nou rekonsilie, e travay dan lintere pei, li inportan, e sirtou travay pou bann militan. Sa, li mari inportan. Donk vwala, sete reaksion de kelke militan ki nou pe pran isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, pandan ki le komite santral pe zwenn dan lasal di konsey, kot 75 manm pe partisip pou deside kel sera lavenir du MMM au sein de l'alliance gouvernementale. Nou ena enn lot misie isi, militan, bonswar. Wi, bonswar. Ki fer ou teni a deplase isi, ou? Be, mo siport mo lider. Ki rezion ou sorti? Mwa, nimero 19, kot mo lider ete. Wi, Moulin. E ou swete ki MMM kontigne res dan gouvernman? Wi, be, si ena pou sorti isi, si pran so desizion, parski li lider li, kot li amenn nou, nou pou al deryer li, nou. Nou pa gagn traka, reste, pa reste, nou la, militan nou. Wi. Ou enn die hard. Die hard. Depas die hard. Donk, vwala kouma zot pe trouve, les réactions sont un petit peu partagées. Donk, ena bann militan ki dir ki zot swete ki le MMM kontigne res o gouvernman pou kontigne fer le travay ki zot inn anklanse, me dot santiman mitize, alor ki ena sertin dir ki ninport ki desizion ki Paul Bérenger pran, zot la pou swiv lalign di parti, la direktiv di parti. Donk vwala seki nou kapav dir zot enn tipe zordi isi, lor le mood, pandan ki le komite santral des Mauves pe reini dan lasal minisipal de Beau Bassin Rose Hill. Donk, an atandan, mo propoz zot kelke zimaz de tou sa bann militan ki la isi dan lakour de la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Donk, mo ti pe dir zot, malgre lefet ki se inikman bann manm ki eli ki siez dan komite santral, sa pa finn anpes bann lezot militan deplase vinn isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill pou pran konesans ki Paul Bérenger pou dir apre le komite santral, e vinn ekoute ki zot lider ena pou dir e ki desizion pe anonse pou lavenir du MMM au sein de l'alliance gouvernementale. Nou pou aret sa live la, petet nou pou vinn avek enn lot direk dan kelke instan. Disi nou gagn bann lezot eleman. Sete Roukaya Korimbokos Trafik en direct de la municipalité de Beau Bassin Rose Hill, kot ena lie le komite santral, ek a la realizasion Antish Bowen.